Mientras yo hacía yo hacía algo, mientras yo estaba relajándome, me encontré con cómo hacer el sonido de Sky ¿cómo se llama? Fase 4, me escuché. Como le decía, les voy a dar una comparación de los de Sky fase 4. Fase 4. Ahí. Escuche Sprunky fase 4. Lo que estoy haciendo beatbox. Ay no, le puse no es compatible, que le puse Scratch y no es compatible con la pantalla dividida. Dame algo Chrome, pantalla chica. ¿A Chrome qué le pasó? ¿Chrome? ¿Qué te pasó, Chrome? Se reinició. Bueno, como los decía. Se sale, me saca. Listo. Les voy a dar una comparación del Sky, ¿cómo se llama? Del Sky fase 4 con mi sonido que yo hice de la fase 4. Les voy a dar una comparación. Escuchen este sonidito mientras esperan. Bueno, ya cargo. Ponemos Sky. Oh no, ¿cómo que le puse mal? Sky. ¿Qué? Yo recuerdo, es un efecto Mandela. Yo creo que recuerdo que al final tenía dos tracks, o sea, dos pistas. La primera era esta y la segunda era esta. Esas dos pistas, recuerdo. Escuchen, en comparación. Ahora voy a poner los dos juntos. Voy rápido. Ok. Comparación hasta la buena, qué buena. Al final es espérame, déjame hasta el siguiente.
Bueno, ahí les dejé su comparación del sonido de Sky. Del de Sky con el de... Con el de que hice yo. Bueno. Bye.